Situation Malawi quickly tangofuna kuti tingobwera simaina kuti ibwere nthawi ino koma tafuna kuti tingobwera kuti tigawane ziwiri zitatu zimene tatolera so far koma pali nkhani zambiri zimene tifuna kuchitika and there's shocking story imene ambiri muzizidwa kwambiri koma ine ndimangofuna kuti ndingokuchitana address za maplani a HRDC komanso Malawi Congress Party kuti apange undermine usogoleri wa DPP. Maona? Afuna sokoneza kuti pakhale disorder kapena pakhale chisokonezo kuti boma ili mukhale chipwirikiti. Choyambirira chimene ndingathe kunena pano ngati amene ndimayankhulaso ndakandi kuyankhula sikuti zasiya yaya. Usogoleri wa DPP pofunika pakali unity. Kali unity. Komanso tifuna tipempha zisogoleri ena amene simuna pasidwe maudindo kuti chitani kamu. Chifukwa cabinet yasankhidwa ija is a lean cabinet. Cabinet imene yasankhidwa ya so long. Right? And APM wanena kuti akhala akumachita review ma report anthu amene akugwira ntchito ngati cabinet ministers wachita perform. Akaona kuti sanachita perform momusangalasa iyeyo ngati president akuti iyeyo aona kuti apanga bwanji. Zimene zikuthandiza kunena kuti wina apapa ngoti wangopeza kuti akupanga zake is trying to kuti afuna azibwesa zake zakatangaleka zachani abwana chakangoziwa zimenezo ndiye kuti akuchosakaye iwe chuzi imanika yapo ndi pangatire pabweraso wina kuti iwe tagwira ntchito. Tisamayi wala Malawi ya zimezo president nakale kuti ndizikhala akhala kuchita review kuti iwe wachita perform bwanji tationese report yako okay right well done iwe apapa no iwe taima kayapo kusankha wina kumbuyo use kuti ma president akumasankha nduna kusintha kumakali shafo yapanga shafo kutenga ina so ndunazo azipanga trim singati mene unali lusogolero ujaya so that pali zinthu zina zake zikuenda kuti zichidwe ba approve wina alese boma ali wale menyera nkhondo kapena kuti wa chipani cha DPP asangalala mukhulupirire ulamuliro wapita mutharika sikuti ndi ulamuliro ujaya ndiye message yanga kuchipani ngati ku DPP ndipofunika kuti mupange umozi pasakale kuti uyo and you must know kuti kunatuluka UTM kumene kucha kunatuluka Joyce Banda kumene kucha kunatuluka PDP wali anatuluka kumene kucha zonsezi zinali zoti anthu uya abwera ndi zake uya makhulupirira zimenezo zimene akunena uyo ndezitapezeka kuti ayi kantima sokena kachokodererana kusafuna kuti tilolerane chinthu chichiri pano pa ndi chatose aliyese chinthu chi anyamako koma zafika kuti usogoleri wake umakhala ujaona kuti ayi ndikhale ine iya uyu ndikape uyu ndidolo ndezimenja zimapangisa kuti leadership isokonekere kuli sabotage imene yakozedwa ndi MCP. That's main theme ya live hii. Kuli sabotage imene yakozedwa ndi MCP ndionena kuti Mr. Christian Ojo mukundidulatu mwanena kuti the number one headline today is the election of the new mayor of the Blantyre, his story and journey from a poor boy in a Mangochi all the way to the top with no education. Jomo is inspiring and role model. Yeah, ndipo baba mankhula bwino fine yake sokusero kama tumiza message akuti ndino achisiru a situation Malawi mamenyera nkhondo aja mukuona aluza wewe ndikape kwambiri umapopa anthu osayenera kupopa mwakuti ineyo sina nyonze aliyense ali ndi ulendo wake inenso kusukulu sinapite inenso ndi mbuli mwanevese zaidi koma nkhani ndionena kuti pachifukwa chokuti wewe ndi mbuli eti zisapangise kuti nakuti kapachita chifukwa chokuti munthu unaka amene sanapanga bwino ndi maphunziro wachita bwino ndiye tizipanga disown anthu amene amene anapanga bwino ndi maphunziro. It doesn't work like that. We need to respect education. Iyoyo is his breakthrough waboleza onevese sai ndiye pakungofunika anthu ena kamene iyo just akufunika anthu ena kamene anapanga ku school woti amamvesa kuzenza kuti azipanga highlight so sinapange kari kunyoza kuti ndambanga sikongachirete and ndapasa some ideas inde ine nkhani ina kunena kusifa anthu akutukwa anati kusero achisiru ine mwakuti ineyo simamfunira munthu zoyipa ya
nimafuna zamu, that's his breakthrough. Koma, that should not be a reason to discredit or downgrade or dishonor anthu amene anachita bwino ndi maphunziro. Dziko lino limufuna be anthu amene anachita bwino ndi maphunziro. Ngati mmene president wathu ni munthu woti anachita bwino ndi school. So sikuti wewe uzilephera kupita ku school chifukwa kuti munthu nakhala ndi breakthrough. Iyo ujani mwayi wake. Mmene mulungu anakonzera kuti aduse ndi mmene muja. Ndiye isakupangisa sikuti ulephere school, samapite ku school kuti ayi ndizaboleza. Ayise. Anthu njira zimene amadusa somachiziwa kuti afike pamene ali. There are secret things behind those that you don't know. They will never tell you. Palibe munthu amene aza kuuze ni success yake kuti zinatheka bwanji kuti afike hapo. Olada boya pa interview, anthu amabisa. Samani na Mose amabisa. Chifukwa kuti mwina amukuti anene you will be shocked. Ife timapanga politics tu. Timapanga collecting nkhani. Tini nkhani zambiri mbiri. Zimene zonde kuti kubwere kuti zifotokoza baba. Some of you will be shocked. So usalephere kutumiza mwana wako ku school chifukwa kuti somebody waboleza without education. No. Pa njira zosiyana zimene anthu amagwiritsa ntchito kuti aboleze. Ngati ndinalephera apo kuti ndipange bwanji kuti ndikafika apo, I have to use this way. So tisamangoti panopa wasapita ku school akuposa no. Kuti mwafunse olemekezeka ajomo panopa ameya athu amblanta. Kuti mwafunse anayankhulaso point ina yake modi ina yake navesera group ina kakunena kuti ine ndi mfano wa look sharp. Komano anthu ine mmandiona kuti ndine munthu asaphunzira, but you don't know what I do kumseri. Point yake ababa inali yodina kuti sikuti ku school kosakupita chifukwa chakama yankhula chizungu. So kuti the Jomo we knew is not the one we are seeing him today. This is another Jomo. Amene akumapita be ku school maphunzira mapakata kuzina ndi zina kumayankhula chizungu. Ni munthu onena kuti atabwera ku South Africa kuno sikuti angavutike. Atabwera ku Tanzania ka America kuja nzungu samatanda watu kwambiri ndi mmene munthu akuyankhulira. Koma amafunza kuti okay, chizungu chake ichi I think akutanza chakuti chizungu chake chakutanza it's not kuti uziyankhula ma bombastic English. Koma chizungu chake ni cha good news, ni chomveka cha simple. Cho twina aliyense akoza kumva. Nzungu akoza kupanga okay adawa kuti chakuti. Kuyankhula chizungu. Zimene zikutandaza zona kuti Jomo akupita be ku school. So sitting abange dishonor, I should say, dishonor anthu amene anapita ku school. Apopo tingofuna nikupanga kiriye. I wish him all the best and itigwana ntchito inenso ndizika mblanda. Ndi meya wathu. Yeah, zinazo zimakhala kuti ndizandale. Ndale atimaziwa munthu amene amasata ndale samakuya ni ndale yayi. Unless you don't know politics. Politics is like that. Ali samakani munthu amene amankonda and kumenya sonkondo. Ndi mmene zimakhala politics mndu sakuya. Muzaona shate kana malo alanga pa interview zina koma anapa kasunga chirezi. For a winner, there's nothing you can do. You can't change it. Munthu ngati wa winner. Simungapange na revise mezi kuti awasana wine jonjo iya sizimaka nje. Leadership imachokera kwa Mulungu. Munivesese? Koma ndikupanga insist kuna kuti ngati leadership imachokera kwa Mulungu izi sakale chifukwa choti tipange disown kapena dishonor or disrespect anthu amene anapanga maphunziro. Anthu amene anaphunzira. Tiye tilemekeze ma university athu aja. Tiye tilimbikisa na athu kuti apita ku school. Pa dziko lino tikupita kuma technology. Let me tell you this. Muziko la South Africa munomo, I was telling somebody kuti muziko la South Africa munomo bwera kale ma college ajani ama AI. I don't know kuti kumalawi tili pali. And ma college amedu kamba it's not like a must. Ma college ma university akulu ngati amene aja kapena chanko. Izi ndi kamba za AI zabwera ma ngati ma technical ma community ma local technical colleges. AI alipo. Ndine mwana wanga ine ali grade 5. Akuphunzisidwa zinthu zonena kuti ine mwana akabwera mochita akamafana uyu. Zinthu zina anthu akumaphunzira mu primary mom. Monivesesa. So tikamakhala busy kumakhala ngati maphunziro athu aje kuwalemekeza. Sitipanga improve ya. Sitipanga improve. So tikumulemekeza tikupanga iye tikufuna zabwino. Zonse zili bwino kuma school. Tisayipwekese. Ndipo ndifuna ndipanga insist hapa. Ine sinimapembeza munthu kapena kuwedera munthu kapena nichemere munthu njuka kuti andipase nchere. Zili kwa yeyo asandilemekeze kapena ndilemekeze. Amvera ma views anga kuti kodi ma views anga akutandaza chani. What is the point ya guy uyu? Koma ine sinizasiya kulemekeza munthu wa maphunziro. That's one I want to be clear. Sinizasiya kuchemerera kapena kuchekenera munthu amene anachita bwino ndi school because ndikudziwa ubwino wa school. Usukulu ndio funikira. Tiye tilemekezeni anzathu amene ali ma university. Whether someone like it or not. Ndakuza kuti Jomo akupita be ku school. Why akupita be ku school? Mama muzamva zona kuti Jomo is a graduate. You don't know. Mukamona pachasa college. So kana kuti school sama ikonda kapena school si yabwino. Bweza mapanga sama phunzira kuseri. So you cannot disrespect education. That's a big mistake. Muntu wene hapa sido ule mutiye timpasene ule. Zimu makambiri tima amenepo. Ndi makamba za sabotage fani makuya bwa Mr. Christian Wadeje. Makamba za zokuza na magu ndi mapanga ni sorifa ndizi mene antona kuti panga nipo kuseri. Point yanga hapa ndi kukamba kwambiri zokuza na ndi boma la MCP kapena kuti chipani cha MCP kuti afuna kupanga sabotage. Iwo ndi HRTC agwirizana. Sabotage remote amaindi abambo without much ado.
DPP imvani zimenezi pali zambiri ndikhala ndikukufotokozerani. Mulilongwe tanake munachitika incident inayo kuti mapipe anthu akusegula mapeze kuti mukuoneka ngati zindowendowe choncho. Mapipe maoneka zindowendowe choncho. Now matumbiso paka nana dandaula kuti ineso mundiganizire pana yankudwa zinthu zambiri bilani nsa madandaula pakhale manager. Koma that was part of sabotage kuti anthu amafuna kuti boma la MC la DPP lija lifoire. And anapanga zimeje pa Central Region pa chifayo zozo pamene pajapo anthu akangodana ndi munthu wina akawadira amakhala kuti adana naye. Zinali zokonza anakonza nali MCP ndi HRTC. Now plan yawo imene ayikonza pano ndiona kuti kamafika 2027 akhale kuti apanga achieve chimene akuchifuna kusokoneza ulamuliro wa DPP. Choyambirira abweraso ndi program yomweja munaona mbali na mapulisa mapipe kuti madzi azivuta kwina kwa samatuluke. Zimene azipanga pano akuti afuna zitenga pipe ya sewage ija mmene matenga zindowe mabibi zathu zija azinumikiza mapipe a water board. Apeza kale maplumber utagwira ntchito imene iyi. Ndi akamalumikiza mukamasikula pipe ija muziona zimene zijazo and you won't know kuti zimene zizi zikuchokera pati. Izi zakonzedwa kale as part of sabotage kuti apange sabotage boma la chani la DPP. Tonika kuti ati anthu pa Central Region and zimene ziza kuti mainly zichitika pa Central Region. Mapipe tere kumeneko kulilongweko musamale kwambiri pankani imene iyi ndifuna ndauza water board kumeneko komanso if you know that water board kuti is part of them also I don't know kuti akupanga collaborate together I don't know koma nkhani ndiona kuti kuchitika zinthu zimene zizi afuna kutenga mapipe sewage aja ndi ya water board azipanga join kuti madzi aja azipanga kumasigula muje muzituluka bibi kazi ponya muzinyala amenya muzipaka zikazi ndizoti zijazosakhala bwino and pa Central Region pamakhala tini ma embassies kumene kuja ma MP amakhala mene paja ndezi zimene zikazi kuchitika kumeneko ifaja kanthana ngenda panga suggest kuti I think member of parliament fa anthu pa Central Region pali anthu ozindikira ndi pali anthu ena ake amazenga zinthu ngati basi amakufuna kuti tizingokhala kukangana nkhani za ndale. Ndimaona ngati kuti chifukwa Central Region pamakhala kuli anthu ambiri amene amakhala obwera ngati azungu. Parliament ikuyena chosede ku Lilongwe ipite ku Zomba kapena ipite ku Nzuzu. Parliament munomvesesa ma cabinet ministers asamakhaleso ku Lilongwe akuyena kuti achoke mwina azikakhala ku Blantyre. Parliament yo kamkaika ku Blantyre kamkaika ku Zomba kamkaika ku Nzuzu whatever koma cabinet ministers asamakhaleso kumene kuchi. Malikulu ena ndiye kumene kuja kuyena kuti achoke kuchifukwa kuti kuona kuti Lilongwe is a political city now. That's why British government does not recognize city ya Lilongwe. Chifukwa map mwa mulide ndi city yotenda kukhazikitsa ndi ma politician ndizo chitika zake zimakhala za ndale. Ndiye malikulu ofunikira amene akulu kani ma embassy kumene kuja asamuseni chifukwa kubwerako boma la DPP olo madona aja kamaona kuzichika zimene zijazi madona aja kuipidwa nalo boma ili. Ndiye panopa ndikufuna kuti ndi auza DPP kuti nduna aja ni ma embassy aja samusani onse apite madera ena. Akuzapita ku Blantyre kuja ngifana kumene kuli ngati ndi urban city yoti city yake yabwino kuoneka bwino imene jandi yoti commercial city akuzamaka khala kumene kuja mwasolongo kwa pesa ma office amene jefa kuti pali ngo paja pazikhala kuchitika ma chaos. Ndiye zimene zimachitika mbuyo muzija sizinali zabwino kumachita US embassy anali amalemba kumene kuti was like giving direction its citizen kuti do not go this way because there will be protesting their people doing that and their citizens were advised not to go that route and what. So to avoid that, all embassies should move to Blantyre, not Lilongwe. Faba Lilongwe pakonzedwa zinthu iwo akuona ngati kuti Lilongwe ijayo ndiye ndimene ili Malawi. Boma muli ndi mphamvu and zinthu zikuenda kuti zichitike pano. Ma embassy mwasamuseko chifukwa aja apanga zinthu zoyipa and ma embassy ambiri aja azungwena aja akoza mapangidwa ataki mbiri imene ziyipa izikhala ya DPP. So ndiye kuti Blantyre sikwawo to ku Blantyre. Blantyre kuja kukhazikitsidwe chitetezo chokhwima kwambiri. President so sakwena so zikakhala ku Lilongwe. President akwena samuke kumene kuja azikakhalanso mbali zina mina kuganiza kuti akhoza kakhala. Koma sakhala Lilongwe kufa kuli zoyipa zimene zakonzedwa zokonzekera kuti agwese boma ilili. Kuti anthu ade nalo kukhosi. Koma iwo ayiwala. Chifukwa iwo watu they are good at doing evil things. The strategy they know ndiyo apange zinthu zoyipa. That's what they are now busy kumapanga zimenezo. Ma strategy yao tipange izi, tipange disrupt boma ili, tipange izi. That's what they are doing right now. So DPP, you have to be careful pa chinthu ichichi. Nkhani ina ndiyo kwalembedwa Nyamato kana ngati ena ali ma 88 kuma ma target area awo ndi Blantyre, Tcholo ndi Mulanje. Ena ikidwa kumangochi kaliko 7 ku Blantyre kuti 8,
Sholo kandi 10 Mlanje kandi 8 so ndiye kuli ena amene ayikidwa kuzomba noti kuzomba asachi mangoji ena ali pali Lilongwe ndi kumpoto kwa dono kandi kuzuzu kurupi somewhere anyamata alipidwa ndrama munomvesesa HRDC zikumveka kuti ndrama imene alandira ndi 80 million so far koma pali ofa ndithu yambiri nkhani ndiona kuti apange collaborate ni anthu aja ani mukoza kuona kuti zambiri zoyipa zimachitika mu MCP anthu achisama yankhula ina ndiona kuti ku DPP ndifana kuuzeni pano panakuzani kuti anthu amene anapangidwa recruit makamaka ku Malawi Police Service ndi ku judiciary komanso Malawi Defense Force kukufunika kuti kuunikidwe chifukwa kuti kuli anthu ena amene akuoneka kuti akuona ngatibe kuti MCP jakulamulabe zoti kunachitika zisankho anthu anavota mwa unyinji aliyense anazionera amene anthu anavotera simunganene kuti DPP nangolowa amene mujapo mwangozi anthu anavota now anthu amene amapangidwa recruit nthawi ya MCP anapangidwa recruit kuti ateteze leadership ya MCP. Now those people are still there. So if you simusamala apa zambiri zonongeka and tikamaka makani ya judiciary is not about attacking kuma we need justice. Akumabwera ni ma comparison nthawi ya DPP anthu amaenda ndizi kwanje anthu amapanga izi tell me ndi anthu angati tukamba tu zinthu za visible zoti timaona ndi anthu angati amene anatemedwa ndi ziwawo zochuluka bwanji zimene zinachitika mnthawi ya DPP ndi zimene zikuchitika pano mtatu mapanga zochuluka zizitizo anthu a MCP anapanga zinthu za chiwembo zochuluka kwambiri zimene ndikovuta kwakhululukira so anthu akufuna justice anthu tati akuyangana ku judiciary kuja kuti justice iyenda bwanji nkhani izi mkuwachedwesa anthuwa koma zikuoneka kuti kuweruza kwake ndikungoyepula chifukwa kuweruza ukuku mkuwapanga empower anthu aja kuti zoyipa zijazipitira ukake mkuwapanga motivate sopano kuti anthu ajapitire kupanga zoyipa tikufuna kuti munthu amene anatema munthu nza kutulusa kesa mwazi civil servant azimayi aja constitution yathu ikulemekeza democracy yathu ikulemekeza makamaka anthu achizimayi. Now we saw that lady who was wounded by MCP thugs zimene anapanga just disrespecting women kuti samapange act kapena samapange participate muzochitika za muziko muno nzimayi nayenso munthu amakhala ndi ali ndi ufulu ali ndi ma feelings nayenso amalera ana amayi ajana akapidwa aja kuti muone chithunzi chimene chachi mukaita mkamapita mu makoti mwanumo muzikatenga mukhale ndi kachani uko projector yanu mukaike projector hapo zonse zija muzikazionesa mayi ajada kapidwa anthu ajamachita kuenda literally it's not somebody and it's unfortunate kumapezeka kuti somebody is refusing or rejecting or denying kuti is not the one who commit that crime yet there are evidences are there and kuti mtenga project and mukaike mkoti mujamuzika onesa you see the faces tell me how can somebody say kuti I did not commit that it's not me but evidences are there koti kuti mukugwira bwanji shito it's not kuti tikupanga attack but you could see kuti anthu aja they did commit crimes. I still don't get it kuti zinthu zizukhala bwanji ndi mukamapita makoti mukatenga mujamuzika aonesa kuti ukuona hapa uyu ndani video ija ya ku parliament tinaiona tonse kumachita kuona kuti uyu ndi David Malamula anapanga izimu kumachita kuona why HRDC did not even say anything pankani imeneyi mpaka na pano kuli chete kuma anali member wawo. This same HRDC is bringing new guy here nguti akaondoweka whatever kuti aziendesa meje hiyo jakuzikanga wazicho sap kanga sali department pamene akugwira chiri behind the scenes we know all that ndiye pano pa inu ya DPP nkhani msangokhala nayo ndikuuzani kuti timu yonse kumene koko mukene mukhale pasi it's not about kuti ineso nali kuzuwa ndiye ndipange focus kale za ananga because chimene chikuchitika kuti chimakhangati boma la MCP boma limene kuona ndikuona kuti likhoza kugwa ndizingopanga kumbali yanga yaine. We are not working for people, let us work for people. We are there chifukwa cha anthu amene andivotera koma tikamapanga tikamagwa mphayi kumene kuti boma limene kuonekera anthu amba kuligagada no inu si DPP amene munaononga zinthu zanaononga ndi MCP you are just fixing so pasapezeke munthu amene kumabwerapa kumakupangana criticize ndiye boma ile afuna alipange sabotage moteromo nkhani ina ndiyo khuzana anthu amene akuti anapita kwa Jeff ukatenga gali moto anthu amene ajasiya DPP kumene akupentera zinthu zi akupangira ku Central Region kulilongo komweko akupenta magali moto aja anthu onse aja ndakuza na maina kuti kupangidwa recruit a Chinyamata azivala makaka a DPP komanso aziyendera magali moto a DPP ndipoona muziti ndi a DPP ndipo apolisi angapange katipoona kuti gali moto ndi achipani izi ndi zimene zakonzedwa andana pe kwa Jeff aja some names ndipo I was shocked ndamva kuti wina wake ndi komweko akutenga info kumapereka uko muno sisi ndo zabwino
ndifuna ndikuze sisi ndizabwino ndiye inuyo ndifuna ndikuze neno hapo Malawi Police Service boma ilindi lina ndifuna tigwire ntchito imodzi ngati mwamuona munthu akupichira kusayenera koma ali mu uniform ya DPP gwirani munthu amene mmange mpaka na president nkhani ayone tengani chithunzi muone kuti president aone kuti munthu akupanga zoyipa ndi uyo mwina president akoza kuziwa akoza kuti munthu yachamwa koma mukamapa panga shield anthu wa DPP iyi sili ngatija ngati munthu wala kwisa that person has to face the law wala kwisa ndi anthu awa MCP wa akupanga zimene zinjolinga kuti apange support chiboma ilili pogwirisa ntchito makaka achani kuti achipani cha DPP andi kuli anthu amene afuna kupangidwa ataki kuli chambo akuti kula chinachomanika komano dongosolo akonza ndi MCP kuti azipita amene momo ilipoona muziti akupanga zimene za DPP kuti anthu aja azikaendera magali moto a DPP kuti pano pali busy kupanga paint magali moto aja ndi akatero gambo azijambula akajambula azitumiza pa social media paja kena kazi kauza mabunge kuti mwaona boma ili likupanga zimene koma zimene zakupanga si DPP akupanga ndi MCP kugwesa boma is a process, it's a long process. Ndifuna kuti akuti akamati 2027 2028 akale kuti they have achieved ma plan yao amene akazikisa ogwesa dziko. Munevesa bene kwa DPP. So nkhani imene mafuna kuti ndikuze ndi imene. Ndimalizira ndi apa nkhani zo ndizambiri pa ndikafuna kuyankhula ndi mapita ma hours. Koma chifukwa cha nthawi ndi mapando ngopanga ngati mwasamale choncho. Ina ndionena kuti anthu ena kunyoza beula mulo wapita Mutharika manena kuti apita Mutharika ayi boma lake silili bwino chanyi mwakuti koma mkatikati monyozamo muzizi wazona kuti pita Mutharika chanabwa ni manifesto amene angakomere wina aliyese. Tell me iwewe uli pa list ya subsidy fertilizer ukagula 10,000 pa thumba unlike za ajato salasi mukagula fertilizer meja azibalana kugula fertilizer 10,000 komanso iwe wemwe ukunyoza nawo soboma lichaso Pita Mutharika kuti from January school ikaya ulere. Anthu ambiri mukunyoza inu mukatumiza swana anu uskulu za ulere. Zimezi kuthandizana kuti muchepeseko mafizi aja muziseva muzigula nawo zakudya. Kapena kumagula nawo zovala. Kujenzi kusinta kumene ine mukufuna kusinta kwa mtundu bwanji. Mwana wako azipita ku school azikaphunzira ulere. Kuseri kuso mukulemba wa Facebook bajamana kuti aboma ilira alepera kumanyoza. Mufuna muzipanga collaborate ndiye charity chikhalire cho mwana wako afuna azipita school ya ulere. I still don't understand. I still don't get it kuti kodi amalawi chimene tufuna ndi chani. This is sad. Izizi ndizokhumudwisa. Iniyo ngati mukuti boma la Mutharika sili kulamula bwino kapena ndilolephera. Mwana wako azipita ku private. Pamene bobo ine sinza I won't have time to fight with you. No. Tifufuze kuti azibale yake HRDC. Anyamata wagwira chonde HRDC wa. Tiafufuze tikuza kuti sikuti tukwapanyira ufulu. Komano akamanina kuti boma sili kulamula bwino. Aonesese kuti anawo ku school za primary za ulere za secondary chose kwa azikaphunzira ku private. Ndiye ife to give them go ahead kuti continue your job. Aonesese kuti azibale yawo sakugula nawo fertilizer wa ulere we. Fertilizer farm is almost free fertilizer. 10,000 ndio chipa kwambiri. Ndiye tionesese kuti simu kukagula na fertilizer ndiye ino msigule bungwe lanu limene simuzikana party ya boma ilili. Zimuzika makazikita project muno ino mpange boma lanu kulilongwe. Muzipanga zanu za private zanu zo kuti musakale party mene hii. Inu amene mukunyoza inuyo ndrama ma MP ya MCP na mukunyoza inu. Ndrama zimachokera kuboma. Mwanipesa hii ifesi ndio umalipira nawo sonko yes. Komano ulibe ufulu fa DPP ndi chipani socho chiliso ndi ufulu. Musamazo ono ngati kuti mtu mwakamala mula basi ndi kuti alibe ufulu. Inunso mukamapanga zanu muzizo kuti mukupanja so ufulu. Fa zimatengera kuboma kuti apanga approve kuti ulandire ndrama zakozo. So iwe ukamanyoza boma pamene iwe pamene ukudikira uli manja chonchi. Iwe ndi MP ukutukwa na parliament uli manja chonchi kudikira so kuti boma likulipire ndrama. Ukampaso kwa bwana anduna kuzitukopena paka mwa anduna chonde minister of chakanya local government mafuna kuti muthandize kumbala chitetezo chili bwana mwa udi. Iwe wemwe ukagwada wapi koma ukapita parliament ukanyozaso. Ndefu kunena kuti segula boma lanu muzipanga zanu za private koma zochitika za boma msapanga nachifa sunga manyonzi pamene boma loso likuchitira zinthu zabwino. Mwana wako akuphunzira so ulere. Zimene zitapita apange motivate ana ambiri kupita ku school. Iwe ukanaso kuti boma sikulamula. Kulamula kwake mufuna alamule mtu chotana. Achire kuvula katalauza ime apo maliseche azena kuti kulamula koma ndiuku. Chimene mukufuna. Okoma ajira kutana. Anyambireni kukhoza njeri kunyambira makholo anaza yose aliye bibi zanu ziyazenda kuti koma ineyo ndiye kukoma kwa ine kuti chonje. Kukoma kwa muntu mufuna kuti kukhale kwa mtundu bwaji kuti muze kuti kwa muntu uyu ndiye ndi leader wabwe. Ndima wa amenewa ine ndi imira amene pa social Malawi. Tikupasirana zina zimene zakuzidwa kusogoloko. Zimene pano pa citizen na kumati kutola information kuti kabwera apa tikani maumboni kuti umboni ndu umboni koma
nkhani apa ndipeneka kuzana kuti HRDC ndi MCP yapangana kuti ipange support chibomali ayambira kumazi kumagesi koso apitako atuma anthu azikapanga ataki paja nakuzana nkhani imene kuna kuti akhala kupanga ataki anthu manga benefit matengesa akhala kupanga ataki amene manga tukasi chipani cha DPP kupita ku MCP amene yaza apanga ataki atavala makaka achani kodi a DPP tolinga kuti DPP izonesedwa ngati kuti anthu azitenga kuti ati ade naye kukhosi koma DPP anthu sanga ade naye kukhosi mbiri ya MCP anthu akuiziwa situation Malawi.